Jogu CPLP sai hanesan teste ida ba Timor-Leste nia preparasaun ba eventu Jogu ASEAN nian, bainhira sai ona membru permanente ASEAN. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o lia hirak ne'e, tanba daudaun ne'e Timor-Leste iha hela faze preparasaun atu sai uma-na'in ba Jogu CPLP. Tuir Nélio Isaac, eventu ne'e sai teste ida ba governu Timor-Leste nia preparasaun infraestrutura iha setór desportu nian, bainhira Timor-Leste sai ona membru permanente ASEAN. Absolutamente, ita-boot hatene katak ida-ne'e ne'e hanesan eventus test case sira ba ita, ba ita Timor. Tanba aban-bainrua ita sai membru ASEAN, sai uma-na'in ba jogu sira hanesan ne'e ne'e. Entaun ida-ne'e test cases ba ita para hodi haree katak ita presiza investimentu infraestrutura iha área desportu ne'e mós importante. Kuandu ita sai ona membru ida ba país, ba organizasoens ASEAN, CPLP, CPLP nia atividade desportiva sira, entaun ita tenke investimentu iha área infraestrutura desportu mós importante. Sá tan ita atu sai tan membru ASEAN, signifika katak ita sei sai uma-na'in ba jogu desportiva ASEAN sira ne'e. Rotasaun mente. Ne'ebé, ha'u atu dehan ba komunidade hotu-hotu, ida-ne'e test cases ba ita, jogu CPLP, katak ita bele realiza ka ita labele realiza. Maibé ho vontade ema hotu-hotu nian, ho kooperasaun, ho servisu hamutuk entre ema hotu-hotu nian, governu nian, ministériu sira, servisu hamutuk, ha'u sente katak ita, mezmu la di'ak liu hanesan país sira ne'ebé avansadu ona, maibé bele hatudu katak ho kondisoens mínimu ne'e, ita bele fó buat di'ak ruma, i fó lembransa ruma ba país membru sira, bainhira sira fila karik sira, Timor mezmu ho kondisoens ne'e, mas em termos de organiza eventu sira preparadu. Relembra fali katak iha fulan Novembru tinan 2022, nasaun membru ASEAN sira simu Timor-Leste hanesan membru ho estatutu observadór, no tuir planu Timor-Leste sei sai membru permanente ASEAN iha tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.